Hvað veitum að setja okkur í sambandi sveitarfélagið Ölfus og þar hún Barbara Guðnadóttir, menningafulltrúi. Komdu sæl. Já, sæll og blessaður. Hvað segirðu þá í dag? Bara ljómandi fínt. Það ræðislegt. Hvað að gerast á Suðurlandi? Það sko margt að gerast. Já, segðu mér frá. Heyrðu, við erum hérna að gera allt svo jólalegt hjá okkur. Það við erum komin með lítið jólatré hérna inn á bókasafnið og það stórt, sko risastórt jólatré hérna beint fyrir utan. Já, ræðislegt. Þar Ráðhústorgið og þeir eru að festa perur á jólatréð í gær þá hvað þau eru að setja þau upp. Mm-hmm. Ég fór út og þeir voru komni með tréð og búin að reyna að setja það í það svona játn, eins og svona fótur sem að maður setur í. Og ég stekk út og tek myndir og setja á vefinn og hérna, næsta sem ég veit þegar ég kikki út, þá liggur jólatréð bara á hliðinni. Já, svona eins og gerir þér ekki að þig. Já. Það fauk bara koll. Þetta eitthvað að ganga. Já. Var það rúkið sem... Það var bara ekki hægt að þau náðu ekki að halda þeim. En svo kom þeir kvöldi og náðu að festa það niður og þannig að þá var mér nú huga hægri. Já, já. Það er allt í að sé hægt að kveikja ljós hérna á sunnudaginn. Já, það verður tendrað á trénu á sunnudaginn. Já, og ljósunum í... Það hafa svolítið jólalegt hérna inn á bókasafninu. Við erum komin með jólatréð í sýningar rýmið okkar sem að við köllum gallerí undir stiganum. Mm-hmm. Svo hafa krúttilegt jólatréð. Og það kona hér í bæ sem heitir Rut Sigurðardóttir sem að var búið að hvísla að mér að hún byggi allt til, allt jólaskrutið sem hún notar á jólatréð. Mm. Þannig að ég spurði hana hvort hún var ekki til í að sýna og leifa fólki að njóta. Já. Þannig að hún ætlar að lána þetta allt saman hingað á sýningu, þannig að þetta verður sikara flott. Læsilegt. Svo mikið sem hún hefur verið að gera, prjóna og sauma og perla og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að við erum að fara að skreita jólatré á eftir við starfsfólk safnsins ásamt henni Rut og svo verður sýningin opnuð formlega klukkan 6 í kvöld. Og þá getur fólk komið og skoða það. Það getur allir komið og við verum með kaffi og konfekt og svona. Æðislegt. Og það huggulegt. Þannig það bara, það að lifna við jólastemning. Já, algjörlega. Það við, hann að býð, það svo mikið myrkur. Það veit ekki Já, ég veit að. Smá, líka fá ljósin úti og svona þetta lífgar allt við. Þetta gerir ótrúlega mikið. Já, ég valda að, hann að... myndi vilja að fólk setti ljósin upp bara í byrju nóvember og Já. Tæki ekkert niður fyrir bara lok febrúar. Já, ég búin að heyra marga segja þetta. Já. Já, og það ekki allir að sama máli, en ég held að þetta kannski skipti máli hvernig ljós þetta eru. Já, já. Og hvernig skreytingarnar eru, þetta getur svona verið vetrar ljós. Já, já, algjörlega. Það var eitthvað fínt. En það verður sem sagt... Þetta er ekki snjór, það vantar svolítið þetta hvíta. Já, ég veit að það kemur. Er það í kortunum? Já, mér sýnist það. Okay. Gulli viðurfræðingur. Já. Ég bara treysti á þig. Þannig ég fer heim í kvöld og segi við strákana mína sem get ekki beðið eftir að komast á skíði. Já. Að þetta sé bara allt að koma. Já, ég lofa einhvern sköplum, sko. Nei, já, það er ekki nómiklu. Það er fínt að hafa nómikið snjór í fjöllunum. Já. Og með vera auðar göturnar, það er allt í lagi. Nákvæmlega. Heru, svo hvað, það eru jólahlaðbór framöndan í Þorlákshöfn og margt fleira. Já, jólamarkaður. Ég með að setja saman svona aðventu, ég er með svona dagatal, aðventu dagatal sem að fólk getur svona nálgast. Já. Og er að fá alls konar viðburði sem að verða í desember. Mm-hmm. Og þetta er mjög mikið, það er enda búið að vera óbúslega mikið að vera hérna í nóvember. Já. Þannig að hérna, þetta bara rúmast ágætlega. Það búið að vera svo mikið að gera í nóvember að hafa rekkit í desember. Nei. Já, ég hélt það, veistu það, ég hélt það, já, bara því að ég eiginlega, það er ekkit mjög mikið af mínu vegum í desember, en svo bara rosa mikið að vera. Já. Ég var að fá einmitt post frá hana, Tónum og Tryggs, það er svona tónlistarhópur eldri borgara, mm-hmm. Og þau ætla að vera með tónleika sjönda og svo er hana, list á handelsmarkaðurinn ætla að vera með jólamarkað Og það eru fleiri svona viðburð, ég veit að það er nýbúð að hárgreiðslustofu hérna. Já. Og þar verður eitthvað á mánudaginn, þannig það eru út allt. Það eru náttúrulega jólahlaðbor svo á einhverju stöðum og tónleikar og ýmsir viðburðir. Nókvæmlega. Það var náttúrulega bara hægt að skoða þetta, ég ætla ekki að fara að telja þetta allt saman upp. Þá var ég eins og hérna talandi auglýsingina. Já. ekki gálegt. Við getum tekið þetta bara í... Þetta tekið þetta í næstu viku, þá er desember... Runnin í garð?
Já, og hvað þeir á, ég þarf að vera talandi auðlýsing. Já. Þú erum ennanda klukkan þetta. Já. Heldur að menni nokkur að hlusta á svoleið. Jú. Þegar ég fæ leið, þá bara slekkja. Já, og á ég bara vera sagt í það að fólk... Takk eða fyrir bara mín. nei. Ég held að sko, tíminn líður svo hratt að fyrst í aðventu er núna bara sunnudaginn og nú fer svona allt að fara á flug. Já. Ég þetta allt búið að vera rosa lengi á flugi. Já. Bara alveg svakalega mikið og mér heyrist það á mörgum að þeir kannski jafnlega farnir fyrir stað af því að þeir vilja fá að njóta bara tónleika og svona huggulu heita í desember. Mhm. Og ég held að það sé svolítið sniðut. Ég læri aldrei af þessu sniðu að fólki og er alltaf á síðustu stundu. En ég held að þetta sé mjög sniðut. Það maður reyna að gera sem mest snemma og svo bara slaka á að njóta. Aðventan á að vera notaleg. Algjörlega. Við skulum hafa hana svo leið. Já, heldur betur. Er það eitthvað svona lokum? Bara njóttu þínu aðventunni og þið öll. Já, við heyrumst í næstu viku bara... sem talandi auglýsing. Nei. Sleppa því. Fyrir mér eitthvað skemmtilegt. Já, endilega gera það, en alltaf gaman að heyri þér. Já, takk sem leið. Bless. Já, bless.